Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ma' tengngen, Bah, sampèyan, Bah, ma' pas langsung entar. Langsung ètemmo dâ' nèka. Langsung entar polana. Cè' rèng ètemmo. Palang. Bocah ghi' ghu-lagghu, nèser. Nah, beri' dia kan. Beri' apa nih? Weh, atas sih, Kak. Kan dia kena aja yang di. Ya apa, boy, renggun la nyella'. Mari niangan. Ya, ya, tokang beri'in, tokang beri'in anu, guys, kemarin, guys. Wa' burin beri' anu, bân, balsem, bân. Burin beri'. Ta' beri' dhibi'. Buh, cara nalè' kopèng ya, padâ iyâ, guys. Dâ' iyâ carana, Oh, dâ' iyâ. Iyâ, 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 iyâ. Aduh, nak. Talè' dâ' iyâ. Bârâ' beri' kendhât nyaman, guys, kemarin. Kendhât kepala. Kendhât kepala. Pemi sampai di tengah, no. Tek ghâllu. Hah? Ya, kok bener, nak? Aduh, nak. Kok mereka idoi. Pala. Numpang sabuk, nak. Bo. Matè, ta' rapet, ta' rapet tuh, Jan, ya? Langsung, langsung, Bah. Kak, lawan ta' biyasa, Kak. Anu, lagi akhir kidal. Lagi kidal, Pak. Ayo, Wak, dhuli, Wak, tako' maso' polè, Wak. Ka Agus ghi' buru soro tabra'aghi bi' dhika. Abit ghâllu, Can, mayu lè torot, Can. Ko'. Jika teman-teman ingin membuat jersey karapan sapi, langsung saja ke Silver 21 Apparel. Silver 21 Apparel melayani jersey printing, sablon kaos DTF, serta kaos polo. Tidak hanya jersey karapan sapi saja, jersey tim olahraga, racing, serta banyak yang lainnya. Tentunya kami produksi sendiri dengan mesin printing yang berkualitas tinggi, satu-satunya yang ada di Madura, dan mesin sablon DTF paling besar di Madura. Yuk langsung datang ke Silver 21 Apparel yang beralamat di Jalan Kiai Haji Amin Ja'far nomor 34 Pamekasan. Teman-teman bisa langsung memilih bahan serta desain gratis dari kami. Kami juga melayani pemesanan secara online, tentunya dengan desain gratis. Langsung saja hubungi kontak person di bawah deskripsi video ini ya. Terima kasih.